Enseñansa na Aruba semper tin espacio pa mehoracion. José Fernandez Perna tin mas cu 39 aña di servicio como docente y como especialista ta amplia riba e desaroyo di enseñansa cu te awor y riba e retonan cu enseñansa ta encontra den era moderno cu futuro generacion ta crece aden. Mantencion di edificio na scol, facilidad na manera mobiliario y material educativo, ta facilitando cu ta demanda atencion continuo. Si mi wak back tempo cu ami mes a inicia como maestro di scol, pa awor aki, di forma nan cuantitativo, si nos wak ekipo di scol, scolnan mes, nos tur sa, hopi scol a wordo renoba y tin hopi mas cu mester wordo renoba. Pero si nos pone aspecto ey como edificio, material, compara tempo cu nos mes tambe tabata alumno, mi ta kere poco poco ta in place. Si nos wak tambe tempo cu mi tabata cabando colegio, e oportunidad pa studia na Aruba mes tabata mas limita. Apa e tempo ey, politieopleiding y el a caba. Nos no tin universidad, awor aki nos tin universidad. Tambe esey tambe, den comparacion cu nos mes region of otro pais mas grandi, por bisa cu Aruba su sistema di enseñansa ta basta bon actualisa, pa locual ta un dia mas den termino cuantitativo. Analisis di aspecto nan cuantitativo ta demostra cu Aruba su enseñansa ta riba bon caminda. Si bo tambe material, si mi bisa sa, sigur cu diferente colega docente, pero mayor nan ta bisa, no, pasobra scolnan cu falta hopi material, pero atrobe compara cu atrobe 50 aña atras, pa awor aki, e cantidad di alumnonan, djis pa usa un cifra, ta mas o menos entre 22 pa 23% di poblacion ta bishita un tipo di enseñansa for di kleuter te cu e nivel mas halto cu nos tin aki na Aruba. Di un forma comparativo mundialmente, Aruba ta score bon. Mayoria di muchanan ta na scol. Cu algun despues di pasa un cierto edad, ban pensa riba e adolescentenan, di enseñansa secundario y despues di ley di leerplicht, cu no ta bayendo scol, esey ta un reto atrobe nobo pa nos bay dedica atencion na e parti ey. Mas claro cu enseñansa di Aruba tin su retonan den area cualitativo, cu ta demanda e atencion necesario den sector di enseñansa. Si observa e relacion entre cultura y idioma, por tuma nota cu mester crea mas espacio pa dos aspecto importante aki den nos comunidad. Mester tin mas espacio den nos programa di scol pa dedica na nos cultura y pa idiomanan cu nos ta papia na Aruba. Anto, e idiomanan, den sentido cu no ta solamente idioma nacional cu ta papiamento, idiomanan cu nos ta papia na Aruba. Esey ta significa e comunicacion cu nos tin cu e turistanan. Si nos kier relaciona, comunicacion cu e sobra di mundo, pone cu nos mester al menos di dos lenga stranhero, cu e tempo cu ami tabata alumno, tambe tabata te spaño y ingles. Y den enseñansa secundario, mi tabatin oportunidad di frances tambe, hunto cu hulandes. Esaki ta nos lubida. Compara cu hopi regio, of ora nos bin den intercambio cu personanan, cu ta den enseñansa tambe, cu bisa, con bini un pais asina chikito, manera Aruba, cu toch bo ta ripara cu e alumnonan ta dominando mas cu cuater lenga. Pa Noticia Anochi, Roseanne Weaver. E proyecto piloto di scol multilingual ta un bon ehempel pa por mehora enseñansa na Aruba. Grado di diversificacion curricular y a la vez forma didactico pa diferenciacion entre alumno y ta idea cu mester keda dialoga cu na final di dia lo beneficia tur studiante, na unda ningun studiante lo keda atras den nan desaroyo pa obtene nan diploma.